Caibideil 5. Coinneachadh ann an Gleann Amann, toiseach a' Ghiblein, 1767. Bheireadh Dùghall ceithir latha a' coiseachd bho Dhùn Èideann gu Ceann Loch Raineach. Dh'inns e dhomh grunn thursan gun robh an t-slighe na bu ghiorra nuair a bha e a' tilleadh dhachaigh. Bha mi toilichte a chreidsinn gun robh an rathad a' fàs na bu shàbhailte mar a chaidh na bliadhnaichean seachad. Fiù 's ann an làithean goirid an earraich, bhiodh Dùghall a' coiseachd còrr is 20 mìle san latha, mus stadadh e gus an oidhche a chur seachad ann an taigh-seinnse no King's House. Thar nam bliadhnaichean, thàinig na h-ostairean gu bhith ga aithneachadh, agus bhiodh fàilte chridheil roimhe. Bha an rathad trang eadar Dùn Èideann agus Sruighlea, agus uachdar an rathaid corrach leis na bhiodh ann de charbadan agus de chàirdean ga chur gu feum. Tuath air Sruighlea, bhiodh Dùghall a' siubhal air an rathad a thog saighdearan an t-Seanail air Wade. Bha e na phàirt de lìon rathaidean armailteach a' dol a dh'Inbhir Nis anns an àird a tuath agus Dùn Ghearasdan anns an àird an iar. B' ann soilleir fuar a bha a' mhadainn nuair a dh'fhàg e craobh air a chùlaibh air an t-slighe gu tuath. Cho luath 's a chaidh e a-steach do Ghleann Amann, thàinig atharrachadh mòr air a' chruth-tìre. An àite nan rèilidhean agus nam bailtean fearainn, bha an rathad air a chuairteachadh le sleibhtean casa agus beanntan àrda, an dealbh-tìr air an robh Dùghall cho measail. Cha b' fhada gus an robh e a' coiseachd suas an gleann, an iar air Abhainn Amann. Ma choinneimh, bha beàrraidhean an Dùin Mhòir air an còmhdachadh le sneachda anns an d' fhuair fo sgàil a' mhullaich àird. Cha robh sgeul air duine beò, ged a bha crodh dubh ag ionaltradh air bruach na h-aibhne. B' e àite sìl a bh' ann an Gleann Amann cho tràth air a' mhadainn ud. Cha robh comharra ri fhaicinn.